Vawleicung khuaza ramkip um dawtmi u le nau nu le pa hawi le kom vialte hna nan dam cio hna maw? CCN in nan kut kan in tlaih hna. Atu zong thawng kan rak phuan ṭhan cang lai. Atu thawng a phuangtu ding cu keimah Lydia Ram Ṭha le Salai Ṭha Uk Ceu kan si. Turners Bardo Museum ah lunghrinmi minung pakua an tlaih an si. Cawn nithum ni ah Tunisia ram khualipi Tunis ah thilri fimthawmnak in lengdeng ah a kalmi meithal an kah hna i minung 23 an thi. Ramdangmi khualtlung pakul an i tel. Pehtlaihnak an ngei tiah lunghrinmi minung pakua an tlaih hna tiah Tunisia hotu nih a chim. Minung pali cu pehtlaihnak an ngeihmi an si i panga belte a fiang rih lo. Bardo Museum tuahnak ah minung pahnih lakah pakhat cu Yasin Lebadi theih a si tiah nawlngeitu nih an chim. Khualtlawng pawl a kaptu misual minung pahnih Lebadi le a hawi Hatem Khachanawi cu an kah colh ve hna i hmakhat te ah an thi ve. Khualtlawngmi chung Japan, Colombia, UK le European ram hna i thihnak a tongmi hna an si. Minung 40 a lengkai nih hliamhma zong an tuar rih fawn. Tunisia ram ah museum lianngan bik a si i hihi kum zabu 15 lio ah siangpahrang nih amah caah a tuahmi a rak si. Thil zoh ding thongriat leng chiah a si i vawlei cung Roman Museum thil an chiah tam biknak zong a si rih. Thil ṭhenkhat hna cu kum thong 40 hrawng an hun hlun cangmi an si hna. Kum thong hnih kum kua lio ah khan an rak kauh chih i a hlannak ah a let in lian deuh cang tiah BBC cherhchan in thawng kan theih. Nigeria ram ah miruak 70 an hmuh. Boko Haram ralhrang kut in an lak ṭhanmi Damasak khua Nigeria nichuahlei hleitang ah miruak 70 an hmuh. Damasak khua hi Boko Haram ralhrang nih a luancia thla ah khan an rak lak. Miruak pawl hi a cheu cu meithal kahnak in an thi i a cheu cu an lu lawng in an um. A cheu cu an ban a um lo, an ke zong a um lo ti bantuk pawl in an chiah hna. Hi miruak pawl hi a luancia thla hnih hrawng ah Boko Haram ralhrang nih an an thahmi hna a si lai tiah Nigeria cozah nih a zumh. Chad le Niger ralkap nih Boko Haram ralhrang 228 an thah hna i Damascus khua zongah March ni kua ah khan an rak lak. Boko Haram ralhrang phu nih ISIS he ṭangrual dingin thawng a rak thanh i cu a thanh le cangka cun Chad le Niger ralkap nih hitihin an kah cuahmah hna nak hi cu a si. Niger President Goodluck Jonathan nih Boko Haram pawl hi thlakhat chungah kan tei khawh hna lai, nikhat hnu nikhat in an thazaang a der chin lengmang tiah BBC ah a chim. Boko Haram tapung pawl hi kum 2009 kum dongh lai te ah an rak dirhmi a si. Vanlawng chung thuhmi Jihad ti au ruangah USA Washington pawng i a ummi Dulles International Airport in Denver lei ah zuan aa timmi Boeing 737 thumi 33 le rianṭuantu minung paruk tiin an zuan hnu an zuan hnu caan tlawmpal ah minung pakhat nih vanlawng mawngtu pawl buai timh in a kal ruangah le jihad tiin au ruangah an i timhmi lam lei kal loin an kir ṭhan. United Vanlawng 1074 hi cacawn nikhat ni zanlei 10 minute 15 ah a zuangmi a si. A zuan tlawmpal ah mi pakhat nih phungning si loin vanlawng mawngtu pawl umnak lei ah a kal. Cuti a kal lio ahcun hmaitlar ṭhutnak 3E i a ṭhumi pa pakhat nih a hnulei in a tlaih. A tlaihmi pa nih cun jihad jihad tiin a au tiah a theihnak kong a chim. Asinain a aumi ka thei lo tiin a rak titu zong an um ve ṭhiamṭhiam. Hiti au ruangah le phungning loin a cawlcangh ruangah vanlawng a kir ṭhannak a si. An tlaihmi pa i a taksa le a thil pawl an chekhlat. Asinain zei thil hmanh ṭihnung an hmu lo. Vanlawng mawngtu pilot pawl zong nih an tonnak hmun cockpit lei ah him tein an auh tiah an chim. Zei thil hmanh ṭihnung le buainak biapi an hmuh lo ruangah mah mi pa zong an tlai lo i an chuah ṭhan. Jihad timi cu a tawinak in Pathian hrangah nunnak pekṭinak asilole Muslim pawl nih an Pathian biaknak i an hmanmi biafang a si tiah CCN cherhchan in theih a si. Delhi ralzaam pawl nih duhlonak an langhter. March ni 20, kum 2015 ah Delhi Chin ralzaam hna nih Chin ramkulh ah Kawl cozah nih siangngakchia an tuahtonak hna duhlonak langhternak caah sandahpiahnak an ngei tiah theih a si. Hi sandahpiahnak cu Delhi khua chung um Chin community vialte Chin Human Rights Organization, Chin Refugee Committee le Joint Action Committee hna nih an tawlrelmi a si. Duhlonak langhternak an timhnak a ruang zong a tanglei bantuk hin an langhter. Cozah nih ramchung cacawnnak phungtar a suai i ramchung sianghleiruun siangngakchia bu nih remhpiak an duh. Phungthar hi democratic phung a si lo, student union dirhmi covo hmanh a um lo tiah siangngakchia nih an ti. National Education phunglam thar duhlonak langhter hi January ni 20 in sianghleiruun siangngakchia nih an thawk. Mandalay in Rangoon tiang ke in zalam zawh hram an i thawk. Cozah lei nawlngeitu pawl nih ram daihnak hrawh nan zelh tiin an rak an rak tlerh hna. Asinain pehzulh in lam an zawh i February thla chungah Parliament he phungremhnak kong an i ceihmai. Asinain Parliament le cozah nih an hal ning hna in an tuah lo tiah an ti i March nihnih in lamzawh thawk ṭhan an i tim. Letpadawng siangngakchia khan an si hnu in atu Rangoon i duhlonak langhternak hi a hung chuak. Siangngakchia 127 chungin minung 60 tluk tazacuainak ding an tuah hna. A cheu cu thonginn chuah rih lomi an um rih. Delhi ah Chin ralzaam minung 5000 tluk hrawng an um i committee pakua hrawng an um. Cu vial minung cu anmah le saremnak cio dirhmun Khrihfabu 32 hrawng ah i pumhkhawmhnak an ngei cio hna. Tutan duhlonak langhter ding zong Khrihfabu cio nih biatak tein a dirhkamh ve hna tiah CCN India thongla Sly Stanley Cung Lian sinin theih a si. Pakistan nih nikhat minung 12 an thah hna. Pakistan acozah nih an ram chung ah nikhat chung i mi thah tam bik si ding in March ni 17 kum 2015 chungah minung 12 an thah hna tiah theih a si. An thahmi pawl hi misual lainawng le sualnak dangdang a tuahmi an si. Interior Ministry spokesman nih tuchun i an thahmi 12 pawl hi misual terrorist lainawng murderer le sualnak a dangdang a pawl a tuahmi an si tiah a chim. Pakistan acozah nih March ni 19 kum 2015 chun ah a liamciami kum hra ngakchia tlaihhrem le a thattu Shakan Hussein zong an thah lai tiah BBC cherhchan in theih a si. US New Bern ah Karen pa nih minung pathum a thah hna. A thattu hna tiah ruahmi Karen miphun Ella Dawtu kum 18 a si i an inn ah a va fuh hna. Chungkhar ning in tha a va zelh hna. Unau rual pa lawngte kum khat, kum nga le kum 12 ngakchia a thah hna. Palik an va phak tikah an kut ah namte a rak i tlaih rih ko tiah New Bern Police Chief Thaugent Summer Jar nih a chim. Ngakchia pathum i an nu le an farnu kum 14 a hliamh hna tiah palik nih a chim chap. A thahnak hna a ruang kan hngal lo tiah palik nih an chim. Holh aa dan caah dothlatnak a kan donh tiah an chim chap. Dohtu cu minung pathum lainawn le lainawnnak hriam in mi tuk sual phunli in tazacuai ding timhlamh a si. Sihni a ngeih le ngeih lo kan hngal lo tiah palik nih an ti. March thla ni 19 ah biaceih zung ah a voikhatnak an chuahpi. An suimilam 11 hrawng ah palik an chawnh hna i thahnak inn i an va phak tikah palik nih unau pahnih cu an thi cia in an va hmuh hna. A pathumnak pa hi sii-inn ah a thi. Zantlai ah Dotu nih innpa pawl innka a va kingh hna. Innpa Newah nih mah pa kha mimolh a si tiah a ti. Ka innchungnu ka chimh, i ralring innka ong hlah ka ti tiah Newah nih a ti. New Bern hi rili kam khua a si i Kawlram ralzaam 1900 hrawng an umnak khua a si. Palik chief nih hi thil hi khuazei community chung paoh i a can tikah mi khuaruah a har tawn tiah a ti. Hi a thahnak sang zalam ah inn hra hrawng a um i tlanglawng lam le commercial inn cha nawn pipi tam nawn in a umnak hmun a si. Innpa Alei nih a chim ning ah a luhhnawh hna hnu le a tuk hnu in a umnak inn dot hnih thlalang awng in hringtu an nu a zuang. Kan innka a hung king i ka lau. A keng ah thisen a luang tiah a ti. Ale innchungnu Abu nih bawmh ka herh palik ka chawnhpiak hna u a hung kan ti tiah a chim. Palik nih fahtuar hna chungkhar min hi zapi an theihter hna lo. Dotu hi chun ah kan inn ah a rak ra, a rak ra tiah innpa Wah nih a ti. Chun ah a rak ra i caleh bawm a hung ka hal, asinain hawikom kan si lo tiah a ti. Amah hi thinphang in ka ṭih ngai tiah a chim. New Bern Interfaith Refugee Ministry Executive Director Susan Hassan nih faktuar innchungkhar le thattu tiah ruahmi pa chungkhar hi ka office ah an rak ra bal kho men ko lai nain pumpak in ka hngal hna lo tiah a ti. Atu ahcun a har taktak, ṭih a nung taktak tiah chimmi AP chirhchan in thei a si. Costa Rica ah meitlang a puak. Costa Rica ram ah Turrialba timi meitlang puah ruangah March ni 13 ni ah khualtlawng ding vanlawng 100 an dinhter hna. Kum 20 chung meitlang puak fak bik a si tiah nawlngeitu pawl nih an chim. March ni 12 in ni 33 tiang vuili a puak ti a si. International Airport hi nazi 18 chung khualtlawng an phih hna i vanlawng 100 an dinhter hna. Meitlang pawng i mengkhat hrawng i a ummi pawl cu an umnak hmun ṭhiarter an si i vunci pakhat nih ralrinnak bia zong a chim tiah DVP cherhchan in theih a si. US nih vawleicung ralthuam zuarnak sangbik pahra. Stockholm International Peace Research Institute pawl nih kum 2010 in kum 2014 tiang vawleicung hriamnam zuar tampi pawl a tar hna. US nih pakhatnak, Russia nih pahnihnak le China nih pathumnak an si. Khuaruahhar in a langmi pakhat cu kum 2010 in kum 2014 karlak ah China rampi nih German, French le UK pawl a tei hna. Ralhriam zuar ah pathumnak a ngah hi a si. Vawleicung ralthuam vialte i zatuak 5% hi amah nih a kuat a si tinak a si. US rampi nih vawleicung ralthuam zatuak 31% a zuar, Russia nih zatuak 27% a zuar. Hi ram pahnih hi a liamcia kum nga lio nakin zatuak 23% le 37% in tam an kuat khawh tiah BBC chirhchan in theih a si. Hi lawng hi Tawngu in Sitaw ah kal aa timmi a si i zan ah a chuakmi a si. Nikhua a chiat tuk ruangah meibong in Myajini tikulh pawngte tisor nganpi aa pah ruangah aa lehnak a si tiin theih a si. Rampi nawlngeitu pawl nih an chim ning ahcun minung 167 hi ti chungin chuah khawh dingin an tarlangh nain mithi hi 50 renglo tiang an si tiah an zumh. Hi hmun hi Bay of Bengal rili in meng 50 le meng nga tluk aa hlatnak Bangladesh ramri nei ah a si. Kan hnu thla zong ah khan minung 68 phortu lawng fate a rak pil cang. Cu lawng si loin kan hnu kum August thla ah minung 45 phor lawng a rak accident ruangah an rak thi pah cang. Mah vial hi kan thawngpang hna cu an si. A dih dongh tiang a kan telmi pumpak pakhat cio nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan i tong ṭhan te hna lai.